Kabere Kistown, yaani obwemusie bokorigigwa Nyansiongo na Ekerenyo na Nyamaiya. Nabwo Ruto agotoma chindege chikominyoka seito igoro akoba y'obwemusie ng'a gotaka koa Fred Matiang'i obosoku. Yaani ekerogo egesiniini abagusii tori kong'a nomonto o Ruto oirire eparty ya Ruto yairire obosoku toranyore gusii ntokweba. Yaani onye mogochia goaka chikura Abagusii mogochia goaka chikura ng'a nechiama ya Ruto mogoakera bamura baria bare echiama ya Ruto mbari babe lakini betugete chinkobo geka echiama embe tiga bairane echiama ya omogusii tokore egasi buna omogusii yaani chikura chibarwe ng'a nomonto o Ruto oirire bagusii ntokoragera ntogwancha abang'ina abagaka boka mambia taroisi na saba mwakere Abanto baito baria bare etimu y'omogusii ya Fred Okengo Matiang'i, ekere nere tachi konyora obosoku Nairobi ase agoeta ne chinse ense eyende agoeta korigia chikaunti chinde ase akorigia chikura, amanye goteba ng'a seito Gusii ng'a nekiama kia Ruto kiairetwe. Obosoku sana. Abaisi bakominyoka igoro gane chindege.